Ti makder ti maysa a maestro itilinteg tapno suotan na ni Jesus. Maestro, Sinaludsod na, anya ti masapul nga aramidek, tapno magunod ko ti biyag nga agnanayon. Anya tinailanat itilinteg, kinuna ni Jesus. anya ti panagawat mo, Ayatem ti Apo at Diyos mo, iti amin a pusong, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ken iti amin a panunot mo. Ken ayatem ti kaarubam, akas iti bagim. Insung ba ti maestro itilinteg? husto ti insungbat mo. Kinuna ni Jesus, Aramidem daytoy, ket agbyag kanto. ngem kaya ti maestro nga ikalentegan ti bagina. Isut gapuna a nagsaludsod manen ken ni Jesus. Siya sino ti karubak? Singmong bat ni Jesus. Adda may sa a tao a naggapo ijay Jerusalem, ket sumalsalog a mapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan. Inalada amin nga adda kenkwana agraman baduna. Kinabkabilda, sada pinanawan adandanin matay. Nairanamet a sumalsalog sadyay ti maysa a padi. Idi makita na daydi lalaki, linisyan na, ket intuloy na tinagna. Kumusta anak ti pa nag-eskwela? Mayat mat tatang. Aywan gayam tatang. Kasapulak ti 5,000. Ibayad ko jay eskwelaano bigat. Ay, bakit? Ada pa inaidolin mga kwata? Adamat lakay. Ngam kurang samat diyay. Di bali anak, ipadas ko nga katungtungan ni boss no bigat. Nung mabalin nga agbali ako. Aywan alakay. Tapno nga dati usaran dagito eskwela. Manyaman kami ako shoes, ni man na Devi, or kay ako dinaksyon sa naman ni protection mo, tanpang aywan mo sa kanya. Manyaman kami man ako shoes, ni faithfulness mo, ni papaay, ni kasipulan ni siya bali. Salamat iran niya yung taraon, yain sa ganam. Pagnagsa pa. Bos, nakamayak gayang ta. No, mabadin. Naganapat mati kasapunan ti eskwela. Tagbayadan ng bigat. Bigat, dahil kasapunan pa. Damo kadidig ko, namanuti. Nuti. Kasapulan. May bagtasan lang ito mga bos.
importante mo ito eskwela, no? Salamat, boss. Da kayo nga duwa, aglaman kayo. Kabayatan iti pagururayan ti mabiktima tayo.
Partakan nyo! Boss. Hold on, Tatay! Saan mo tigpalta? Lumaban ka! Swerte. Nagswertihan dito eh. Hello, sir. Dapat i-report ko nga incident dito yung Ilocano.
Apay nga, nalukatan ti ruangan. Ay, anda ka gayam dita. Nawan di kwarta nga pinulot ko. Ada tinagtakaw. Agawid na pa nga ron. Ta kayo timakamo nga magkitaking ko na. Kon, sige. Hello, sir. Daman report ko nga incident dito yung Ilocan. Nangyari lang tatay. Anong pan, sir? Robbery, sir? Plate number ng pan, motorcycle, sir. Zebra X-Ray 661, sir. Color, sir, color. Color black.
grabe. Tumakas tayo tataw, no? Pabigatan na. Simoy. Nyatikas tatayo. Napasama. Saan mo mapanunod ayan napasamaking ka? Sinungayitin mo nung kanyak. Ni tatang, so titimulongking ka, nakita na kay jay igid ti kalsada, nga awan ti badom sapatos mo, so ngayon pa ibado na data jakit. Kailyan ipatek dalatan daytoy iltay surutan isuti pagsayatan ilton maudi at tiyempo pagsalingan at biyak tayo santa amarigatan patulong kuma saan ka nga agpain ited na't kaya na mayat nga
sarili